Сентябры сывӕллоны ныффыссӕн уыдзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады къордтӕм паддзахадон лӕггӕдты порталы. Ног сервисы руаджы ныййарджытӕн сӕ бон у сывӕллоны курдиат ӕмӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ ссарын ӕмӕ равзарын хъӕугӕ къорд. Уыимӕ ма онлайн хуызы сӕ бон у къордтӕ цы бонты ӕмӕ цы рӕстӕг кусынц, уый базонын. Хи ныффыссыны тыххӕй хъӕуы регион снысан кӕнын, стӕй цӕрӕнбынаты бӕрӕггӕнӕнтӕ баххӕссын. Фӕнысан кӕнын дзы хъӕуы ахуыры аз дӕр, хъӕугӕ программӕ, къорд ӕмӕ сывӕллоны тыххӕй информаци. Фидын цы къордтӕн хъӕуы, уыдоны тыххӕй та фӕрӕзтӕ бахӕссӕн ис уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификаты руаджы. Автоматикон ӕгъдауӕй арӕзт ӕрцӕуы 5-ӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Сертификаты фӕрӕзты бӕрц аразгӕ у муниципалон хицауадӕй.